phun dang ah ruat lo tein kha hlan rak pemi vialte zong nih ruat u law CNDF nih Hualngo a rak kah lio ah khan kanmah CNA camp zong a rak kan kah chih lio ah khan tlang an rak au. Kha khan zan khat ah thong 60 leng a chuak. Mah khakha a ṭha maw ti tikah a ṭha, phaisa a chuak a ṭha. Asinain van zoh hmanh u, Chin miphun Hakha kan si ah, Thantlang kan si ah, Falam kan si ah, Tidim kan si ah, mah hi kan thlau a herh ko ti ka ruahmi cu kanmah miphun le miphun karlak ah u le nau chungkhar pakhat buaibainak te hmanh ah mah te khan khan na cawl ah zei ruangah dah Atu ah hi tluk in kan chungkhar dihlak in kan inn chung kan inn le kan lo tiang chuh hrawh dih a timtu ralhrang nih mah tluk a kan norh i a kan kip in a kan fuh cuahmah lio hin dai tein um khawh ko timi ka ruah ah hin ṭha tein rak tuak ve hmanh. Atu zan a kan zohmi mipi vialte zong atu kan rak aumi hi video ai zat i a zat lan a ṭha cang zatka ti pi a se ti piahmi khi a si lo ka ka theih bak ding i cuanh sawhsawh zong rak cuanh ding a si lo. A herh bak tiah aho hmanh nih nuam ngai zaang ol ngai in a ummi hohmanh kan um lo. Rianṭuan pah thadit pehpar ah i hmu cim lo in he chatiah kan rak au ve mi a si caah i kan miphun chung kha thinlung put kan rak ngeihmi kha mah u le nau buaibainak te hmanh ah mah khan khan kan cawlcang va si kaw ziah u le nau buaibainak cu chikkhat te si dang na ai seh a ṭha ṭhan dingmi si ko. A hmaan kan rak pekmi kha kan a ṭha a ṭha tukmi si ko. Cun nak cha cun atu ah kan unau rual dihlak in Chin miphun dihlak in CB le CC ka cu chim zong ka hau lo. Chin kan si ko. A min an i bunh sawsawh bia ka si kan i khat dih. Mah cu dirhmun in hloh a kan timtu ralhrang nih a kenkip a kan nam lio caan ah kan kut a tawi rihmi kan daih ko rihmi hi zei thinlung put set tak Chin miphun nih kan ngeih. Tappi tiang ruahnak lawng thinlung taktak ma kan ken ko. Pumpak cio a hal hmanh u. Kha lio caan i phaisa a rak thotu vialte zanga thongkhat maw zahnih maw zakhat a rak thotu vialte nih khan ṭha te van ruat ṭhan u law atu zan dirhmun ah hin te kan cawl ṭhan lai lo maw? Mah tluk in ralhrang nih a kan nam. Kan ralkap pawl zeitluk in dah an tha a bat i zeitluk in dah hliamtuar an tam i zeitluk in dah a thi an tam. Asinain atu zan caan ah mah kha kong kha chimnak nawl ngeimi ka si lo i ralkap kong cu a chung ral atu mi nih a herh a za an chim te lai. Asinain kan din tuai lo, kan tha an tha a ba tuk cang ti tu cu kan theih a ṭha i kan fale kan nau le thisen i put in maw tlawm kan rak an suk hna lai. Ṭha tein ruat hnu kan pi hna. Aho rian dah si atu i hi thawhbur hi kha rak peu kan ti lengmang mi hi aho khi dah kan rinh cio? Aho nih dah pek hlei lai? Nangmah le keimah nih 50 100 te kutte kan samhmi te nih hin kan ralkap hna hi caan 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 zeimawzat hmai a norhter hna dawkaw. Atu dirhmun ah hin kan thi a dai. Zeidah an tuah? Ral an tei ta lo ahcun van tei cangka in tlawmpal te van lak khawh deuh paoh le van ap khawh deuh paoh khin vur phai thawh khi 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 a si ding a si lo. Kan thazaang atu bantukin hi tluk awlokchong vansan kan um lio cisan pakhat pahnih te van puah awk hmanh hi ruah cepmap te an um lio caan bak i kan dirkamh hna lo a si si ahcun zeitluk in dah Chin miphun hi hmailei kan i chir te lai. Ramleng kan phan cang kan rian a si lo tiah na ruah men lai, ka ruah men lai. Kan ruah ding zong a si lo. Tuak hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Mah hi hi lungfak tein ngaihchia tein dawh kan chim. A caan zong a si cang. A piat te thim ko ahcun atu Texas Dallas ah ka um i 2010 in nihin ni tiang hi CNF CNA cawlcanghnak Chinland Club a si ah khoika a si ah phaisa a rak khawltu peng a cawlcang pengmi it caan hmanh ngei lo rian ka op thim te hi motor i mong in inn kip te a rak vak i thlakhat kum khat a zara 50 thaw a rak halmi dirhmun in nihin tiang ka kal tikah hin ka zoh tikah hin. Chin mipi zei ruang ah dah mah ti hin hin kan um? Atu ah hin tukum kum khat chungah Dallas ummi hi Laimi hi thongkua thongkhat thonghlei nga lengpi kan si i hi chungah hin fang khat hmanh a pe lomi nan dawr hi state dang zong an tom an tampi lai. Necktie he suit he coat he pumh ahcun morning na dam maw ti kut tlaih thahuar piin zia kan mit kan i chin na rian zeidah na phil Pastor thok in, Khrihfa upa thok in, nubu upa thok in, mino upa thok in rian hi a ngan le a fa hi rut tu o. Miphun timi hi miphun ka si cu. Mah hi vialte hnunglei thit riangmang in kan miphun mah tluk thisen a luan lio le mah tluk i awlokchong vansan kan um lio ah ol te zok ngai in biachah tikah kei cu ka lungtling lo. Bawmh cu hei ti hrawng kut thlir hngap hei ti bantuk ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun atu ning te na dirhmun ka dirhmun a si ko si si cun mah inn le lo a kaang cu amah mi hmuh ko nain titoih zong ai thawh lomi a phalh zong ai thawh lomi mi nih thi dengmang in an kut le an ke le an sam zong em di le kangh di lak a kangh cuahmah hna lio ah thahuar in le rak a pei pei rak a beng i a rak zohtu dirhmun dok kan si lai hi. Cucaah cun a cuanh cuanh caan a si lo, ṭuan caan a si. Atu ah tampi zong khi a hau lo. Minung pakhat nih thlakhat ah fangkul te zong 50 te zong 100 te zong hi atu ta na van ṭheh ko. Hi te hmanh nih hin punghman te na kalter si si cun tampi rian a ṭuan ko. Cucaah cun kan mipi hna tuzan caan ah Chin miphun kan dirhmun hi u le nau kan si tun ka chim cang kha lei le dang hmanh ai seh rak buai caan a um khe hmaan mi si media kip zongah tla aunak zongah an kan ti caan kan ti caan hna um asinain a taktak le a ngaingai ah kan ral taktak a rak phak tikah cun hmun khat te ral kan doh mi lungthiang tein kan doh mi si. Cucaah cun one comment e one control e hmun khat te nan dir lo ahcun hmun khat ral nan tuk khawh lo ahcun nan ti le atu hi hmun khat te ral kan van tu hmun khat te kan van an van cawlcang one comment in CC zong van kal dih hi bu zong i na le nai paih i na pek thotho lo si si ahcun ṭha tein ruat hmanh a hlan i na rak zaimi le na biakam vialte. Cucaah cun a hleikhun in ramchung lei kong le a dang cawlcanghnak cu an i hnu caan cu ka chim te lai. Atu a biapimi cu ramleng kan si. Ramchung cu an si khawh tawk in an i funtom ko, an ti khawh mual te an ti ko. Ramleng hi a pe hmun nih an pek zungzal. Minung hi ngaingai ti si ahcun minung pakhat nih chungkhar pakhat nih fanghra fangkul te zong thlakhat ah maw zarkhat ah maw miphun kong i nai tel lo a si si ahcun biakinn chungah lai khawt le lai thil hruk i style ngai i pumi ha lui amen ti zong khi ningzak ding do si cu ngai ngai te cun Chin miphun pumh khawmhnak in a ṭhut dir ko. Atu lio kan ram dirhmun na theih ko, na cuanh ko, na hngalh ko, kan rak an thiah lo na theih cukmak ko buin Hallelujah amen tiin na au khawh thluah na nih khawh thluahmah rih mi khi khamhnak lei kong cu Pathian lei kong nan ti men lai. A ngai ngai ti ahcun khi i zia phel si cu. Cucaah cun kan mipi hna tuzaan ah ṭha tein rak thei u. Online ah thlarau in pa nih cutin khatin a ngaihchiatter cu he nan lungre thei nan van sa online kip ah Facebook kip nan phawt cu ya kan ralkap hna thisen a luang cuahmah hliamhma a sawm sawm a za hel am put cuahmah lio hmanh ah zeika khat na chim ṭung lo na in thletmi le na ruahmi hi tuak hmanh. Cucaah cun mah hi kan thinlung put chinmi nih kan thlen lo si si cun sal tang peng ding dirhmun ah kan si peng ko lai. Cucaah cun zei hi dah a biapi tu lio caan an ti hi ramleng ummi a hlei khun in kan hruaitu vialte biaknak le hruaitu zong nih rak thei cek u. Cucaah cun nihin thawk in ṭha tein rak ruat law kan miphun le kan ram caah kut a samh bal lomi kum khat ah 50 100 te hmanh 200 300 te hmanh na pek rih lo si si ahcun Miphun kong kha van ruat le nan chungkhar te kha rak i zoh hmanh u. Na nupi na fa na pasal zong kha a hmai na khap lai lo tu lio ah hin. Cu tluk dirhmun kan si lio ahcun hmun khat tiah cawl ding kutte zawng za ti si caah kan ṭan ti lo si ahcun kan thi dih cang lai. Cucaah cun kan mipi hna ramleng ummi vialte hna a cuanh sawhsawh cuanh si loin a tak in na ngeihmi hnih khat te kha kan miphun le kan ram caah rak cheubau ve ko ti te kha van sawm ka duh tampi ka lawm.